Arfiq am teblaḍt ɣef wul, ɛizzem lejqayeq. Ul-iw iɛebba leḥmul, ay qber i lmenṭeq. Yebɣa ad ifelleq, yebɣa ad ifelleq. Yebɣa ad ifelleq, yebɣa ad ifelleq. Azul fell-awen, syagi srid si Paris m leqwas neqqar s teqbaylit. Ara d-nuɣal ɣer tɣamsa, nɛeggen-awen-id acḥal ayagi tura belli ad neɛreḍ ad nexdem ama d les petits formats, ama d les grands formats, ama nsemd-itt ad tuɣal c'est des podcasts ara d-nxeddem yal tikkelt deg ara nizmir, i wakken ad wen-d-nessaweḍ tamussni-nneɣ, ayen umi nezmer s ttawilat-agi, les réseaux sociaux, ttawilat imaynuten i yelḥan aṭas iseggasen-agi ineggura. Ad nerẓ asalu akked yiwen unaẓur i nḥemmel aṭas, i ḥemmleɣ aṭas, Brahim Ṭeyyeb, ɛeslama-inek. Ɛeslama-inek. Azul Brahim. Ṣafi acḥal aya? Acḥal ayagi tura? Si tlilit-nni n Aubervilliers. Aubervilliers. Anida mazal weltma thedder-iyi-d ɣef la présentation i txedmeḍ pour le récital-nni nexdem dinna. C'était vraiment un moment extraordinaire. Et puis, ça me fait plaisir imi nuɣal ass-a bac akken ad nemlil, ad nesqerdec kra n temsal, et puis bɣiɣ ad kem-ad fell-asent, et puis mačči d tamussni n wass-agi, aṭas aya, asmi tella déjà di radio, di tmurt et tout ça. Aql-aɣ mazal ad nqeddec, mazal, heureusement, il y a quand même des gens qui continuent à éclairer, à essayer d'aller vers les belles choses. Win yesnernayen ama d lfen, taẓuri n tmurt-nneɣ. Brahim, ferḥeɣ ula d nekk ayendin. Tameɣra-nni n tidet n Aubervilliers, twenneɛ aṭas l'organisation, ama d ccna-inek, ama d axeddim i xedmen merra, neɣ i texdem merra terbaɛt-nni i ixedmen tameɣra-agi. Nemlal-d ass-a, xaṭer Brahim yettheggi ajdid. Yettheggi un single ara d-yeffɣen, ḥeḍrut-id, deg waggur-agi n novembre i d-iteddun, umi tsemmaḍ Lxiq. Lxiq Brahim. Ṭṭfeɣ-d kan akka ciṭuḥ imeslayen-is, acu tesseɣti-yi-d ma d agella ɣelṭeɣ. Temẓi-w am tin n tizya-w i iruḥen d asfel, s zzher yettruẓu caɛwaw, times i tt-nqubel, win f ur yettɛeddu d aylal, yebra i ubernus-is yerwel. Yerwel, oui. Awal cwiṭ kan akka d afessas ɣef tezlit-agi tettheggiḍ i waggur-agi d-iteddun. Lxiq. Enfin, lxiq, c'est d lxiq, en fait, parce que nekkni, je pense, nekkini bu yecban, wayen akk, c'est les traumatismes akk i d-nɛac, akk i d-nesɛedda, ama tebda si temẓi d'ailleurs. Pourtant, on est devenu mélancolique, dans le sens, il y a une belle mélancolie, oui, parce que, en fait, parce qu'on est réceptif à tout ce qu'on vit de façon intense. Ama d ayen yelhan, ama d ayen yettban-aɣ-d iqerreḥ. Et après, ça nous hante, yezdeɣ-aɣ. Après, ilaq ad yeffeɣ. Donc, ma yeqqim daxel, nenṭer. Et puis, ma d-yeffeɣ daɣen, tellement nettwali-t mbeɛd avec le recul-nni, amek i t-id-nɛac, safi daɣen iqerreḥ-aɣ daɣen, mais quand même, il y a un semblant de soulagement parce que yetteffeɣ-d de façon esthétique et tout ça, avec émotion, bien sûr, artistiquement, bien entendu. Donc, lxiq-agi tusa-d après, teffeɣ-d akkenni d'un trait, comme akken, ma d-iniɣ, je peux dire un volcan. Après, iɛedda mouvement populaire-nni, umi qqaren lḥirak, tout ça, neḍmeɛ, am 88, pareil, kul tikkelt ad nessirem, neɣ 2001, pareil, daɣen ad nessirem amar ad ibeddel kra di lewhi n tmurt-nneɣ, puis après, nettuɣal l'illusion-nni, après nettwaqqed, ad neknef. Donc, ce qui fait, après, donc, ayen iɛeddan akk le 2019, par la suite, yeɣli-d le Covid, yeɣleq akk tiwwura. Syin akkin, nekkini ruḥeɣ ɣer tmurt, xedmeɣ akk tafellaḥt, ttjur, ikul. Ula dinna, sawḍen-aɣ-d, sserɣen-aɣ, neɣ sserɣen, ẓriɣ ara, ma d la négligence, akken yebɣu yili, de toute façon, teḍra-d lmaḍerra, teḍra-d tmes. Et aṭas lɛibad i yemmuten, nessawaḍ-asen leɛfu Rebbi. Et puis aṭas n ttjur n lxir i iruḥen, i yerɣan, i tewwi unaɣur-nni, times-nni. Acḥal n win i d-iqqimen d agujil neɣ traumatisé. C'est-à-dire, c'est le traumatisme ar wayeḍ, si tiyita ar tayeḍ. Donc nekkini ferḥeɣ, nniɣ-as ufiɣ-d ad d-ḥyuɣ amek i qqaren, ayen i ẓẓan, ayen i ǧǧan lejdud deg wakal, ẓẓiɣ ttjur, les cerises, les pommiers, rriɣ-d, beɛd amkan-nni am umi semman lǧennet. Mais malgré neɣza, nexdem aman, neɣza lbir, nexdem akk, xedmeɣ akk ttawil-agi, lḥal, c'était pour rester en contact avec les défunts, avec widak iruḥen. D'ailleurs, je venais de perdre mon grand frère, fell-as yeɛfu Rebbi, et puis 40 jours après, terna truḥ, terna yemma, fell-as yeɛfu Rebbi akk. Donc après, di tmurt mi teḍra akk lɛiṭa-nni irkel n tmurt, timerɣiwin-nni irkel. Qqimeɣ akka, almi ad d-iniɣ teffeɣ-d ccɣel, ẓriɣ amek ara d-iniɣ, ccɣel, ẓriɣ amek, c'est un volcan, en fait. Et donc, en fait, ça m'a permis de revenir, oui, de revenir sur toutes mes déchirements. Anda kent ttwajerḥeɣ irkel, ama di temẓi, ama mi d-wwḍeɣ ɣer lycée, et puis amek nruḥ ɣer la fac, acu ɣ-itebɛen, et puis ensuite nɛedda irkel. Donc, tizlit-agi, Lxiq, asmi yesla-as yiwen umeddakel-iw, i k-yeqqar-iyi, 1er novembre-agi, ad nekkes lxiq s lxiq. Neɣ ẓriɣ ad t-nekkes, neɣ ad t-id-nernu. Mais je pense que si, akken yebɣu yili, akken yebɣu tili, Musique ṣṣeḥ, akken yebɣu yili lḥal. D aḥellu kan i s-d-wwiɣ. Et puis, tant qu'on est vivant, puis nɛedda-d seg wayen ur d aɣ-nenɣi ara. Ça fait, yerra-yaɣ encore neǧhed kter n wakken nella, puisque nesɛedda déjà des épreuves dures, et que là, je pense, c'est bien de témoigner, bac akken ad neḥlu, et puis bac akken ad nbeddel lɛeqliya, ad nbeddel abrid, ad nbeddel, ad nuḍ, ad naf abrid yessufuɣen ar lehna, ar liser, et puis ar l'épanouissement, ar l'émancipation, di tmetti-nneɣ, di tmurt-nneɣ, deg wayla-nneɣ, wama xir ma nella nettwaḍegger di tmura n medden, ɣas ma un artiste, c'est un être universel, il est connecté aux émotions universelles. Et au fait, tous les peuples, même si tous les peuples souffrent presque de la même manière, et je pense qu'il serait aussi bien de communiquer cet art, ce point de vue, ce regard à d'autres cultures, à d'autres langues, afin qu'ils puissent saisir l'importance, l'impact de ce que nous avons subi, nous, en tant que société kabyle, et tmurt n Lezzayer. Tḥeyyu awal-ik, Brahim, xaṭer taɣect-agi, bac akken ad d-bedreɣ ayen nniḍen, taɣect-agi mačči ḥala tagi i d-yeffɣen tineggura-agi, tessufɣeḍ kra n tezlatin nniḍen. D acu tenniḍ-d, imi les derniers temps, aṭas n yimdanen i k-yeṭṭafaren, beɛda sur TikTok. Nettsellim akk ɣef terbaɛt i yettekkin di lxedma-agi, lxedma igerrzen mliḥ, mliḥ. Ma yehwa-yak, tuẓaḍ-d mliḥ ɣer wigad iḥemmlen ccna-inek, iḥemmlen ayen txeddmeḍ s ttawilat-agi imaynuten. Meslayeɣ-d cwiṭ ɣef la démarche, ɣef daɣen tezlit-agi, tenniḍ-iyi-d yiwet tikkelt, l'important amek i s-lḥiɣ bac ad tessaweḍ ad temmed tizlit. Meslayeɣ-d cwiṭ ɣef l'importance de la communication, le lien-agi daɣen de le maintenir, keččini akked le public-inek. Donc, en fait, bac akken ad temlileḍ le public dans des salles, neɣ dans des lieux, neɣ bac ad s-txedmeḍ les albums, tura c'est plus les supports-agi i yettilin akka classique, am zik. Les CD, même les voitures maintenant, ur sɛin ara les lecteurs CD. Donc, puis il y a la possibilité de mettre, d'ailleurs, tura uqbel akk ad ffɣent akkagi, aṭas i t-issufɣen weḥd-sen akkagi, ils diffusent ce contenu et qui leur appartient pas de façon très maladroite, très mal entretenue, amek akken kan. Bon, peut-être llan widak i yesɛan de bonnes intentions, mais llan wiyaḍ aussi, c'est un calcul méchant. Am akken i ttakren zik, asmi xeddmen les CD, les éditeurs, i wigad-agi daɣen kif kif, win i d-yufan lḥaǧa ad tt-yerr d ayla-s. Netta lḥal, tura, c'est permis à tout le monde ad d-ixdem lḥaǧa. Cette histoire de communiquer à travers les réseaux sociaux, c'était, voilà, les brasseries, j'ai acheté même une sono pour essayer de rencontrer ce public dans des petites salles et tout ça. Mais à chaque fois, ttilin les intrus i d-ikeččmen akkagi, les ṣṣaren tagnit. Donc, ce qui fait, voilà, donc on a trouvé Amine, que je salue parce que lui, il est déployé chaque samedi. Il vient parce qu'il aime ce travail et puis il aime le faire. Et je suis très, ben, très chanceux et très reconnaissant d'avoir un garçon comme ça, qui d'abord, il essaye d'apprendre et de faire le maximum pour le meilleur. Donc, je lui ai dit, on va faire des lives sur TikTok. Et comme TikTok, TikTok, ah ouais, TikTok, TikTok, les débuts. Non, mais ça dépend. Non, mais ça dépend de ce qu'on en fait. TikTok, c'est pour rester en contact avec le public. Iḥemmlen akkagi. Donc, on a improvisé un live, enfin, improvisé, on a fait le premier. On a quand même eu un public sympa, on a de beaux commentaires, il n'y a pas de dépassement. On raconte un peu le parcours de l'artiste, et tout avec le recul nécessaire, bien sûr, agrémenté par des chansons. Comme ça, on est connu, on a fait un vulcanisme, et puis parfois, j'invite des personnalités que je rencontre sur mon chemin. Je lutte un peu sur plusieurs plans, enfin, notamment sur le plan, eh bien, accessibilité, la condition des déficients visuels et le partage, comme je le partage avec des Français d'ailleurs dans une association, je suis bénévole dans une association dans laquelle je donne des cours de braille. Anta l'association? C'est Valentin Oeil Paris, l'association Valentin. Il y a des sports, il y a plein de choses. Et moi, je leur apprends l'accès aux iPhones et au système de Mac OS, notamment que ce soit sur ordinateur ou sur iPhone. Et je leur apprends le braille aussi à certains, des gens qui perdent la vue. Ah, iɛic meskin, alamma 30 ans, 35 ans, et puis ils commencent à perdre la vue. Ils sont parfois perdus. On essaie de repêcher, de leur apprendre surtout l'accès aux synthèses vocales et tout ça. En fait, personne n'est à l'abri de certains problèmes. Donc, sauf que quand les problèmes arrivent, il faut avoir des solutions de rechange. Voilà, et donc après, comme on faisait donc les lives à Guinée, donc on partage un peu tout, on parle de la vie, du désespoir, de l'espoir, de tous les rebondissements de la vie et tout. Et en même temps, on partage la musique. Et comme j'avais en vue des titres déjà en cours, pratiquement, mazal-iten kan ur mixin ara, tout ça. Donc on a pensé, donc Amine, il a tout fait, il s'est déployé comme tout pour rassembler toutes mes œuvres. Donc, ce sont des plateformes pour un seul profil, donc Brahim. Donc, ssufɣeɣ-d tizlatin, notamment Tafejrit n ddunit-iw, donc les gens peuvent aller écouter. Rnu-yas Tecfa taddart. Et puis il y a la chanson Amaryllis, c'est une chanson que j'ai écrite en français. Ça fait une belle expérience depuis sur TikTok, les lives chaque samedi. Ad nkemmel kan awal-nneɣ. Wagi d awal kan akka i d-newwi ɣef tezlatin-agi tijdidin i d-iffɣen tineggura-agi, amecwar ɣezzif, gad yebɣan akk ad slen dɣa i lxiq ad terǧun i wass umenzu n novembre i d-iteddun sur toutes les plateformes, akka Brahim? Oui. Ara teffeɣ sous la direction de Amine. Ah ben, c'est Hamid qui gère tout ça, c'est lui qui va faire donc l'illustration et la présentation de tezlit-agi. Et puis, ssarameɣ ad aɣ-d-terrem akk s lexbar, amek i tettḥulfam, amek i tt-twalam, ad aɣ-d-terrem s les commentaires, neɣ, voilà. Ssarameɣ ad awen-tekkes lxiq, voilà. Ayen i nessaram, Brahim, acu i bɣiɣ ad d-uɣaleɣ, oui, la réussite daɣen-nni, mačči kan n sridat-agi neɣ les directs-agi txeddmeḍ di TikTok neɣ anda nniḍen. Même sur scène, Brahim, mačči menwala yessen la scène. Quand tu fais un résumé d'une chanson, amzun akken ad tt-id-tawiḍ d tamacahut, ça accroche. Mi ara tessneḍ ad temmeslayeḍ. I tamusni-agi-nni ur d-tekki ara kan akka. Brahim, teɣriḍ di Lɛacur, di Lezzayer Tamaneɣt, teɣriḍ di Larebɛa n At Yiraten, teɣriḍ daɣen di tesdawit n Lezzayer, interprétariat. Annect-agi yakk yerna-d aṭas umecwar-inek ɣer ass-a n wussan, d annect-agi ahat i k-yewwin i wakken ad tesɛuḍ l'ouverture-agi d'esprit vers l'universalité, d ayen i yessemmden mliḥ i umecwar-inek, i le savoir-inek artistique. Awal ɣef wannect-agi, Brahim. Zira, tzemreḍ ad tesɛuḍ le talent, kif l'univers, je dirais, l'univers, am akken un don, bac akken ad tesɛuḍ peut-être ṣṣut icebḥen, neɣ truc artistique, ma tessneḍ ad txedmeḍ, ad tleɛbeḍ la guitare, neɣ lḥaǧa. Mais tin akkenni, naturellement, tin akken ad d-tlaleḍ, ilaq ad tesnerniḍ s wacu, bien sûr, avec la connaissance, pour mieux cerner le sujet, nnek, ɣef wacu tettmeslayeḍ, neɣ ɣef wacu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, neɣ le cibler d'une certaine manière, anda akken i ilaq, neɣ anda akken i qerriḥ, neɣ anda akken i yelha. Bien sûr, l'ouverture, la connaissance, les études, ça m'a permis, Lɛacur, déjà, c'est l'internat, donc ça m'a permis non seulement apprendre mes cours, ma scolarité, mais l'internat, c'est aussi la discipline, c'est aussi se prendre en charge tout seul, s'occuper de ses affaires, ses vêtements, sa propreté. Dinna i tebdiḍ teqqareḍ lmusiqa, neɣ ala? Dinna bdiɣ, ouais, le solfège, les premières notions de musique, le solfège. Imir-nni, l'école Lɛacur, elle était encore, mazal les séquelles de l'école française. Imir-nni, mazal les pianos partout, dans les salles de jeu. Anda teddiḍ ad tafeḍ piano pour pianoter, akkagi. On avait un prof de musique. On avait des instruments de musique, des percussions, des guitares, des mandoles et tout ça. On apprenait à faire des ateliers, on savait faire, je sais faire les balais, les brosses, je savais les faire, on nous a appris Lɛacur. Et puis, on a fait donc la scolarité. Donc, j'étais admis au lycée en filière maths, après à sciences, umbeɛd à lettres, parce que des lycées, on avait un problème d'accès au schéma et au dessin de physique et tout ça. Donc, j'ai passé mon lycée avec les camarades, je me suis intégré facilement. Donc, et on a un regard, voilà, on a un regard sur les choses, surtout sur ce qu'on appelle l'handicapé, et tout ça. C'est un regard archaïque. Ur ẓrin ara belli lɛibad belli, ur ttwalin ara medden s wallen kan. Et dagi, i tmura irebḥen, neɣ anda nniḍen, ils ont eu des exemples de philosophes i sen-yeqqaren belli, étant, même Saint-Exupéry, par exemple, non, je sais pas, il y a eu des grands exemples d'aveugles qui ont percé le ciel avec leur talent, notamment Richard et combien de Taha Hussein, par exemple, qui a fait des études et França, et attendant, plein d'autres, et quand Louis Braille, par exemple, d'ailleurs en France, c'est Louis Braille, Louis Braille à l'âge de 4-5 ans, et il a perdu la vue, je crois qu'il a perdu la vue à 3 ans, et pour faire sa scolarité, c'est lui-même qui a modifié un code qui est censé être militaire, le rendre possible au toucher. C'était des points, c'est un code de Morse, quelque chose comme ça. Il a créé donc un système de codage. Nekkni ɣur-neɣ, le prophète leur a dit, لا تعمى الأبصار بل تعمى القلوب التي هي في الصدور. Mais par contre, les vrais, les musulmans, je ne sais pas, soit ils comprennent pas, ils considèrent toujours l'aveugle comme étant une personne inférieure. Au lieu d'avoir un regard aussi réducteur, il a juste besoin d'assistance. Kamal tenna-yasen, je suis là-bas, là où le regard se passe de la vue. Dans un de ses textes. Montage poétique. Ouais. Acu ixulfen dagi? Dagi ixulef aṭas, kulci ixulef dagi. Dagi d'abord, les routes, les trottoirs, les feux rouges, tout ça, ils sont tous vocalisés. Les métros, pareil. Il y a des signaux par terre pour savoir anida telliḍ akkagi. Les trottoirs sont bien faits, sont déjà praticables. Par contre, di tmurt ulac lḥaǧa, tu vois, on utilise la canne, elle est là. Donc là, avec la canne, il suffit de savoir comment, anda telliḍ, et cetera. C'est facile à se repérer et si quelqu'un veut s'en sortir, yezmer ad yexdem akk ayen yettawi. Et la technologie, elle a permis aussi aux aveugles d'avoir accès à l'information en utilisant les iPhones, les ordinateurs portables, notamment le Mac, c'est comme tu fais. Donc, on a de la musique, tout ça. La musique, je la réalise maintenant tout seul, cette chanson, à vrai dire. Et je suis le réalisateur complet de l'orchestration et du mixage et du mastering. Donc j'ai tout fait avec mon ordinateur. Je suis assisté par VoiceOver, qui est une synthèse vocale intégrée dans l'ordinateur qu'on appelle le Mac. Brahim, acu bɣiɣ ad d-uɣaleɣ daɣen, ahat amecwar tikwal yeččur d uguren di tmurt, d acu aṭas n ccfawat i d-iqqimen deg wul. Nekkini d acu ttmektayeɣ, ttmektayeɣ-d le concert-inek di le festival de Djoua di Bgayet. Ah oui, c'était bien. Un très, très beau concert, Brahim. Ah, tecfiḍ-as, ouais. Cfiɣ-as mliḥ, xaṭer ɣef 4 n ṣṣbeḥ i yecna Brahim. C'était une idée magique, nexdem-it dinna, à un moment donné, c'était devenu une tradition, mais je pense que teḥbes la Teḥbes, teḥbes. Trois éditions, teḥbes. C'est dommage parce que c'était au sommet d'une montagne di Djoua et c'était absolument quelque chose de magnifique parce que dinna, deg unebdu, azɣal, lḥamu, ad tawḍeḍ dinna akken ɣer usemmiḍ. D'ailleurs, je leur ai dit, je m'attendais pas à ce que j'ai froid en été à cette heure-ci. Donc, newweḍ ar dinna, nɣenna qrib entouré d'étoiles. C'est-à-dire, itran qerben-aɣ dinna. Et je pense que c'était des moments exceptionnels, effectivement, parce que on était dans les hauteurs et physiquement et spirituellement. Yecbeḥ mliḥ wass-nni neɣ yiḍ-nni di Bgayet, di Ǧwa. Brahim, txedmeḍ Lmugar deg useggas n 91, sin ɣer tazeqqa la culture di Tizi Uzzu, le théâtre n Bgayet, l'Atlas di 94, la radio algérienne, dɣa d radio tis snat, d radio n Lezzayer, le festival n Ǧwa i d-nebder di 2009. Sin ɣer-s aṭas, dagi txedmeḍ les scènes dagi-nni parisiennes. Ẓriɣ ma yella wacu tettheggiḍ akka d tusawent i wagad merra iḥemmlen ccna-inek dagi, ama di tmurt n Fransa, ama di tmura n medden, Brahim. Alors, il y a, oui, il y a des rendez-vous, notamment un rendez-vous qui est défini déjà pour le mois d'avril. Ce sera un samedi, 2026. 2026. Ce sera en soirée et nous allons bien sûr commencer la promotion de cet événement prochainement. Ça saurait tarder. Donc je le dis, donc voilà. Et puis il y a d'autres rendez-vous annexes comme ça, des concerts un peu spéciaux, notamment pour sensibiliser autour de l'accessibilité toujours. Leḥwayeǧ yessefraḥen aṭas, Brahim. Ayen yufraren aṭas ɣer Brahim Ṭeyyeb, mačči kan d la musique-inek, neɣ d la composition musicale. Acu imeslayen-ik daɣen ufraren aṭas, Brahim. Mmeslay-aɣ-d ciṭuḥ ɣef la poésie neɣ les textes des chansons n Brahim Ṭeyyeb. Mais les textes, oui. Kečč akk i yuran ayen tecniḍ ar ass n wussan? Ayen-agi akk txedmeḍ? Oui, alors, à part Yasmina, non, j'ai pas écrit le poème Yasmina. Le duo, j'ai un peu modifié certains passages que j'ai chantés pour qu'ils s'adaptent à ma sonorité et puis à mes mots, à ma logique de prononciation. Par contre, les cniɣ nekkini, non, y compris les duos que j'ai fait avec notamment Hassiba Amrouche, Fella Assirem et tout ça. Ce qui est en français dans le montage poétique, Amal, mon épouse, ma femme, nettsellim fell-as, justement, elle, donc, a écrit les trucs en français. Elle a aussi, bien sûr, relooké mon texte que j'ai écrit sur Amaryllis. Elle a la langue dans les veines, la langue française. Et puis elle a de la poésie dans son âme parce que c'est une poétesse aussi. Jeune, très jeune, j'apprenais vite les chansons, des radios, qui mi ara sen-yekkes baba, fell-as yeɛfu Rebbi, rradyu. Donc, nekkini d rradyu tis snat, après ttuɣaleɣ-as. Tezwareḍ-iyi. Après, bien sûr, j'ai baigné un peu dans ce milieu artistique, la poésie avant l'islam. Et le شعر الجاهلي aussi, c'était une poésie extraordinaire. Isefra n tmurt-nneɣ, bien sûr, seg deg-sen i d-nekker, notamment ayen akk yecna Crif Xeddam, fell-as yeɛfu Rebbi, ayen akk yecna Zerruq Ɛellawa, Mengellat, aṭas i ɣ-d-yessekren quand même, Ṭaleb Rabaḥ, Ɛetmani, Dda Ḥmic, bien sûr. Isefra n wina n Si Lḥusin, yettawi-d isefra zaden, à l'époque s lɛasen akk la radio. Donc, annect-agi irkelli, bien sûr, mais ça, rien n'est statique. Tout évolue. Kulci yettbeddil, et à chaque fois, moi, je pense que je suis, malgré qqareɣ-as belli ssneɣ ciṭuḥ, ssneɣ ciṭuḥ n temsal-agi, mais je suis toujours en situation d'apprentissage. Mazal nettissin, tant qu'on est vivant, tant qu'on a la tête et la mémoire pour encore prendre des informations et apprendre davantage de choses, on s'améliore et puis on change d'avis sur certaines choses. Même déjà sur mes chansons, c'est quoi le mertafa tura, aṭas ma ɛiwdeɣ, je vais les revisiter. Peut-être je retouche pas les textes dans la jour. Bah, sauf, mais sur le son, sur la façon de les approcher orchestralement, et cetera, ça nécessite une revisite, notamment Gullen, Tiyita, Gar Eros Thanatos, il y a un beau paquet de titres que je vais bientôt revoir, que je vais vous diffuser encore sur les plateformes. Voilà. D'où l'importance de l'acoustique aussi, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef annect-agi. Xaṭer aṭas i yettɣennin iseggasen-agi ineggura, d acu qlil wi yessexdamen l'acoustique, a Brahim Ṭeyyeb. Alors, l'acoustique, c'est un truc, alors, c'est un truc, yella win, c'est à discuter. En fait, l'acoustique, c'est maintenant les enregistrements en vrai, dans une salle, dans un studio, tu prends les violonistes, on enregistre ça partiellement, en fait. Avec ce qu'il y a avec actuellement, il y a des banques de, non, il y a des banques de sons, ce qu'on appelle l'acoustique, c'est de prendre des vrais enregistrés, des vrais échantillonnés d'instruments, notamment des sections de cordes, des sections de cuivre et tout ça, et qui sont réellement enregistrés dans un truc, mais si tu vas les jouer avec ton clavier de commande, avec toutes les articulations qu'un instrument puisse avoir. D acu le problème, les instrumentistes, c'est qu'ils jouent de l'instrument avec la trompette, mais ils ne connaissent pas la texture de l'instrument. Donc, mi ara yelɛeb ɣef le clavier, il croit que le piano, là, il a, non, il faut jouer, il faut imaginer un trompettiste en train de jouer. Il faut le vivre, il faut vivre l'instrument, le doigté-ines, le legato, tout ça, il faut connaître l'instrument. Donc, voilà. Brahim, i wakken kan ad tt-nessali, ur ẓriɣ ara ma ad tizmireḍ ad aɣ-txedmeḍ ciṭuḥ n lxiq a cappella. Ya kra n win yeɣran susmeɣ, abrid melt-aɣ-t. Win yebɣan ad ikellex, ay kra ad iḥerref. Gren tamurt ɣer nnafeɣ, i rrijel ay sekkef. Ɣer lqaɛ umerdax nerdex, ur aɣ-d-ifdi usiɣef. Ad neqqim neknef, ad nerwel nekref. A ṣṣellaḥ nedhet, ammer ad issixef. Tan, dran, dan, dran, et cetera. Ttmessaliɣ Brahim, ɣas ulamma aṭas i bɣiɣ ad d-nemmeslay fell-as, aṭas n tezlatin i yellan deg wul. Acu, mazal ussan, mazal lxir ar zdat. Da. D acu ara tiniḍ i wigad akk i ɣ-d-itebɛen, i wigad i k-iḥemmlen, i k-iḥemmlen ccna? Bah, ttsellimeɣ akk fell-asen. Je sais que c'est grâce à eux, c'est un peu en même temps grâce et à cause d'eux qu'on peine pour leur donner le meilleur. Et nessaram deg-sen daɣen ad ilin toujours aussi fidèles et même présents et actifs et interagissants, parce que c'est ce qui va nous permettre, ensemble, de survivre et de faire face à toutes les difficultés qu'on risque de rencontrer ar zdat, parce que c'est pas évident de porter le fardeau n lfen, ukuni ula t-yeddem kan weḥd-s, akkagi, ɣef uɛrur-is, parce que c'est quelque chose, c'est une responsabilité qu'on devrait tous s'entraider à la partager, bac ad tifsis ciṭuḥ fell-aneɣ, fell-awen aussi. Tanemmirt a Brahim. Merci Azia. Ǧak, s tirza lisan. Ad kem-iḥrez Rebbi. Tanemmirt i kunwi i ɣ-d-iḍefren, tanemmirt i Amin i yellan ɣer la direction artistique. Lxir ar zdat, ar tikkelt nniḍen di lehna, ǧǧiɣ-awen lehna, ar timlilit.